Pasian tungah lungdam kohna khat nei phot ning. Topa lungdam ing, tuni-in hih lai munah nangma biakbuk ah Topa ding thei ding cidamna nong pia a ka lungdam hi. Tuni-in ka sung pana paikhia ding thute nangman Topa aw, nangmah mah kipulak inla, kei mihing lungsim deihna le kei i deihnate hi lo zaw in nangma Topa nong sawl thute genkhiasak ngiat ta in ci-in Jesu nangma min tawh thu kong ngen hi. Amen. A masa in lungdam ing, lungdam mahmah ing. Hih banga pulpit kilawm lo tak mai taka din theihna dia Topan hun piak man lungdam. Tua ciang hia makaite deihsakna tawh ci ding maw, ong gen tung bel nial sawm pian maw. Mailamah Pasian in mailamah kiding kha thei zel le ciang ci-in ah kei zong na sang ing. Ciang hia siate zong om in ah, siate zong nu le pate a zahtak huai, a pil vive, a siam vive te mai a ding ka hih man zong tua zong ong theisiam un. Theisiam un ci-in gen nuam ing. Tuni a gen ding thu ahih leh a thulu hih lai-ah a mai-ah man khan suaksak lecin maw. Tuni a ka gen nop thu ahih leh Jesu tawh kizopna, kingakna cih gen nuam ing. Hih Lai Siangtho Johan 15 a neu 5 pan 7 ciang sim ning. Na ngaihsak vua leh. Johan a lian 15 a neu 4 pan sim ning e, a neu 4 pan 7. Kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh a kizom paisuak ka hi ding hi. A hiang pen a gui tawh kizom kei leh gah a gah theih loh mah bangin note zong kei tawh na kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun kei tawh a kizomte in gah tampi na gah ding uh hi. Kei tawh a kizom lo mite pen lenggui hiang bangin kipaikhia in keutum hi. Tua bang hiangte meikhuk sung kilawnin a kangtum hi. A neu 7na, kei tawh na hong kizop uh a, note sungah ka thu, tua pen i ciapteh ding ding. Khat veng sim lai. Note sungah ka thu a om nak leh na deih peuhpeuh uh hong ngen le uh cin hong kipia ding hi. I simkhiat kammal Topan tuni a za ngai mimal kim a ding a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni a ka gen nop thu ahih leh leng pen a hiang le a gui kizom kei leh si hi ven maw. Tun bang hih pakte bang a hing ahi ve. A hing hi in tun hiah ni tampi daih lo ding e, a kung tawh kizom lo i cianga a suan, a gahkhiatna om lo e, tua pen hih pak pen hun khat ciang vul ziau ding. Tua bangmah hih gen nop thu in ah Pasian tawh i kizopna pen, i Khristian nuntakna Pasian tawh i kizop kei leh i kha nuntakna pen a si na hi gige hi. Lenggui pen a hiang tawh kizop kei a leh gah a gah thei lo mah bangin i nuntakna Pasian thu tawh Lai Siangtho pen a na ak thupit dan pen a diakdiak a khangnote in i sim mahmah ding pen lunggulh mahmah ing. Bang hang hiam cih leh tuhun pen maw, mi khempeuh in thu gen e. Thu gen ahih ciangin mi i gen peuhpeuh ki-um thei e. Ahi zong hih Lai Siangtho hoihtaka i sim i nuntak kei leh mite cihna na kitai kawikawi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho pen nak thupi mahmah hi. Khangnote in sim ding hi hang cih hanthawn nuam ing. Ciangin Jesu tawh i kizopna, Jesu tawh i kizopna Lai Siangtho sim ding, thu ngen den ding, Pasian min phat ding. Amen. Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding, Pasian min phat ding. Lam a phat bek hi lo ding. Lai Siangtho hoihtak sim leng kipuk ngei lo hi. Tua ciang i theih dingah theihtelna um taktak ding e Pasian pen. Nung a lawmte khat in upna vai ba dan khat gen in um taktak lo dan a Pasian pen gen in, Pasian pen step khat a Pasian tawh khot i kizop theihna ding a um photphot ding hi. Pasian om takpi hiam, om lo takpi hiam kan ding up phot ding e. Tua um kei lehang a dangdangte kipai thei lo. Tua hi ciah Pasian um ngiat ding. Hebrew a lian 11 a neu 6 ah upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte in Pasian, amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi ci. Jesu nungzui na up takpi ding kisam hi ei. Tua ciang a deihna banga gamta ding. Hihte bel a detail in gen man kei ni inah. Tua ciang lungsim khempeuh tawh it ding ci ngiat hi. Ute naute, nute pate, lungsim khempeuh Pasian a deih hi ei, lungsim khempeuh. Marku a lian 12 a neu 29 en leng, Jesu in thukham a lian pen in, Israel mite aw, ngai un. Topa Pasian bek mah Topa ahi hi ci. Topa Pasian bek mah Topa hi, tua zong um ngiat ding. Tua Pasian khat pen na Topa Pasian uh na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh, a khempeuh tawh, na thahatna khempeuh tawh na it un a ci hi ci. Pasian Jesu nungzuina maw, a khempeuh i piak kei leh sawt kikip lo e. Tua ciang Pasian a khempeuh hong kal hi. Tua ciangin ah khaici vawhpa i khaici vawhna tawh en suk lehang, khaici vawh cihtak, khaici cihtak cianga Pasian thu maw. Luka lian 8 a neu 12, 12 pan 15. Lamdunga kia khaicite, lamdunga kia khaici vawh pan khaici vawh inah lampi dungah, gentehna hih lampi dunga a tuhte pen, lampi dunga a tu a kiate pen thu um lo, a up loh nadingah dawimangpan lakkhiatsak hi ci. A nihna, suang kitawphahna cihtak cianga hih bang lampi le tua tungah suang om, tua suang tunga a kia khaicite, khaicite mangpan le si hi lo ve maw. Tua khaicite pen suang tunga om ahih cianga lei nel thei lo e. Lei nel thei lo ahih cianga ze-etna tuak, ze-etna tuak ciang puk pahpah ci ei. Hih Lai Siangtho maw, hoihtak i sim kei leh, hih tawh i nuntak kei leh ze-etna kipuk kinang zo lo e. Mi khat i thugen um pah, ai keh, mi khat in bangci dia, kammawlna hoih lohna khat a khat in gen ciang pen nuak sawm pahpah cih pen Pasian thu taktak nungta lo i hih man hi. Nungta ding hi hang, khangnote, nute pate. Ze-etna puk pahpah. Mi khat i kammal khat hanga kikhawm nuam lo. Tua dan pen lem lo maw. Tua aw i om loh nadinga Pasian thu Lai Siangtho pen i sim mahmah ding kisamsa ing. Tua ciang a nambat thumna, lingbul sum omna ci, lingbul sum omna cih tak ciang gentehna hih bang ling ci pak ni. Hih tengah ken nia khaici khia in hih ling om, tua khaicite a gah toh cianga tua ling, a lingten sun e. A lingten sun ahih cianga gah thei lo, a gah le zong si pahpah. Tuate pen Pasian thu za, za napi in leitung lunghihmawhna, leitung lunghihmawhna tawh kidim, hauh nopna, hauhna nopsaknate in dep ahih manin puk hi, sawtkhan lo hi ci. Jesu nungzuihna, lunghihmawhna, hauh nopna, hauh nopna nopsaknate kizang thei lo dan hi ei. Jesu nungzuihna kha sungah i bual nop taktak leh tuate mitsuan lo ding hi hang. Amen. Lungsim, lei hoihna a kia khaicite cih tak cianga lungsim tak tawh thu mang, thu mang lungsim tak tawh Pasian thu zui a cihnate, tuate ahi kim ding Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tuhun ciang pen nute pate zong tawmtawm kiom ta in a, khangnote zong hi in a, a kimu thei a puatham bek tawh kinungta mahmah e maw. Lai Siangtho pen sim dih ham, Lai Siangtho sim ding pen a baih lo mah hi in a, a hiang pen tua Lai Siangtho sanga i kingakna tam zaw e, tua pen na sa mahmah kei ve. Gentehna banga leitung lunghihmawhna ahi zong tuamtuamte delh a Pasian thu i zak loh dih pen hoih lo e. Hih Lai Siangtho i sim mahmah kei a leh thu ngen a Pasian min phat a biakinn i zuat tangtang kei a leh leitung pen ei a dinga a metna om lo. Leitung pen sia mahmah hi. Tuhun pen gentehna bang Facebook khawngah, Facebook bang ci liang, i social media khawngah mi khat i Topan tu kal sung, tu kha sung thupha hong pia hen, daupaina hong pia hen. Tua bang tawh daupaina kingah dih lo hi ei. A thu i zui a Pasian i zahtak kei le maw, tuate maimai tawh kingah vet kei vo. Kei bang ka nuih za liang e, tua dan ka muh ciang. Nang na nuntakna sungah Pasian in a hoihna na muh nading nang tuate na zuih kul e. Kha sungah nop i sak nading Lai Siangtho sim a hoih tak i ki-ap uh leh. Tua banga mi i kammal cih maimai tawh lem lo maw? Lem lo. Abraham in ah Pasian in a sap laitakin, hih Abraham tangthu pen tha ngah mahmah kei ve. Pasian a sap laitakin na gam na beh na pa inn pan paikhia inla thupha kong piak nading gam ah pai in ci-in ah. Abraham in a pai nading nangawn thei lo, Hebrew a lian 11 a neu 8na, a pai nading nangawn thei loin Pasian a upna pen thupi sa ing ei, ute naute. Tua dingin Pasian khangnote thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tua ding kisam hang. Kei mahmah na tawm dong kisam ing. Khat veivei ka nuntakna kei dong ka kingaihsut ciang, Topa hong um taktak sak in ci-a kei zong kei le kei kingaihsun zel e maw. Khat veivei kicing kisa lo zel e. A hang pen Abraham in a pai nading nangawn thei lo. A pai nading nangawn thei lo a Pasian thu a manna pen thupi sa ing. Topan a telsiam ni mimal kim thupha hong pia hen. Jesu tawh i kizopna maw, i nusiat ding tampi tak om hi. Khangnote. Ahi maimai, ahi ciangciang ding bek Pasian deih lo e. I nusiat ding tampi tak om. Gitlohna maw, thangtatna maw, khuamial gamtatnate maw, Pasian sungah tuate kingah lo, kizang thei lo ahih man i nusiat ding tampi tak om hi. Abraham a ding zong ngaihsun leng haksa mahmah ding e. A gam a beh a pa inn, a inn sung pana paikhia ding cih lian pen ngaihsun lehang a haksa mahmah ding hun hi ei. Ahi zong Topan na lunggulh nak leh tua haksatnate tungah gualzawhna pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hehpihna tawh NAYC ah kipaina tha kingah mahmah maw. Khangnote lungsim takpi tawh Pasian a phatna ka muh tak ciang pen khetui luangluang mai e. Bang hang hiam cih leh tuhun ciang pen a kinginei ka ci nuam kei a, ahi zong a khempeuh le i gamtatna in pia lo e. A hang khatkhatte, pawl khatkhatte tua dan muh mai ken lungdam mahmah ing. Pasian phatna pen worship ciang bek hi lo hi ei. Hoihtak lungngai mahmah leng deihsak ing. Ka paukhialh dih pen lau mahmah ing, ahi zong Pasian nungzuihna a hawt theithei i lamna ciang bek tawh i khawl le maw, dahhuai mahmah hi. Topa lungkim mah tam ci kei zong khat veivei ngaihsun e. I gamtat dan dei ka et ciang Topa lungkim mah tam aw. A santak biakbiakna hi tam aw. Ei ut dandan a om in, ai keh nai khat nai nih sung Pasian min phat a lam ziazin, a hang a den cianga i ut dan a i om pen, khangnote, kong it man hi, kong deihsak man hi. Hoihtak kingaihsun ding hi hang. I gamtatna pen thu-um mite in ngette hin maw, i nau i nuai-a te in ngette hin, amau a dinga amau tun bang mu leh, aw Pasian min phatna hi dan a om thei mah maw ci lel ding e. Aw, biakinn paina hi dan mah maw ci lel ding e. Tua bang a cih loh nadinga i gamtatna tawh i lak ding. Khangnote, Topan thupha pia hen. Khristian nuntakna pen ka et et ciang ei a dinga kinungta hi loin mi a dinga kinungta ngaihsun ka hi ve. Ka ngaihsun suk ciang maw, mi pukna i hih khak ding pen dahhuai sa mahmah ing. Pawlkhat ten no a lamlam teng, no a tua tua, tua ci teng, tua ci, tua ci hi ve ci nung ci e. Tua pen ei kipuahphat ding ahi ve. Ei teng maw, itna nei ding. Hoihtaka om lehang, hong mu, hong enten, aw Pasian taktak mah hi, Pasian om taktak mah hi cih ding pen kisamsa ing. I gamtatna tawh i lak ding kisamsa ing. Telsiam ning, Topan mimal kim thupha pia hen. I tua cih theih nadinga Pasian kammal Lai Siangtho i sim mahmah, a thu tawh i nuntak ding kisam mahmah sa ing. Jesu pen thu, Johan a lian 1na sungah a kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na om khawm a, tua thu Pasian ahi ci. Tua thu pen hih Lai Siangtho hi. Hih tawh i kizop kei leh Pasian tawh kile om thei lo e. Tun nupate, nupa tawh gen sia leng, kei zong a thei lua dan a. Zi le nupate bang innkuan khat lupna a om khawm khat, inn sung a om khawm khat, ni khat khawng kiho vet kei le cun bang ci mawk dih? Na lung uh kia lo diam aw? Nupa cih thadah lawm kingaite zong ni khat khawng kiho kei le, kiho kei leng hang bang cia kingaihsun e. Tua bangma Pasian zong i hopih ding lunggulh den hi, ute naute. Pasian in maw, nisima na gamtatna teng thei nuam e. Mi thugen khat peuhpeuh tawh kinga ziau lo ding. A thu a nungta ngiat ding khangnote pen deihsak mahmah ing. Late nambat 119 tang 100 pan tang 5 hong sim nuam ing. Nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi ci. Tua thu, tua Pasian pen i paina lampi ah khuavak, lam hong lak ding, siatna pana i tolh loh nading lam lak ding meivak hi Pasian thu maw. I sungah kholkhol lehang mawhna kibawl man lo e. Mi gensiat nading hun zong om man lo hi. Pasian thu i sungah nungtasak leng. Pasian tawh i nuntak kei leh Jesu nungzuihna kikip zo lo. Kilungkia pahpah e. Tua ahih manin a thu pen nak thupit mahmah hi. Nak thupit lua hi. Late nambat 119 tang 9 pan 11 sim leng, tangval khat in ci, tangval ci ciang no, khangnote na la un la. Tangval khat in ama gamtatna a siangtho mahmah dingin bangci kep ding ahi hiam ci. Nangma thuzuihna tawh ama gamtatna siangthosak thei ding hi. Halleluiah. Pasian thuzuihna bekin i gamtatna siangthosak zo e. A 11na, nangma tungah kong khialh lohna dingin ka lungsimah nangma thu ka sung hi ci. I khialh loh nadinga Pasian thu i sungah sung ngiat, Lai Siangtho tawh nungta ngiat dingin khangnote ahi zong nute pate Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Lai Siangtho sim ngei lo, thu zong ngen ngei loin Pasian thu khong gen nuam pa cih zong lem lo maw. Lai Siangtho pen i na simsim ding. Tua i simkhiat thute pen genkhia ding e. Amen. A nihna, man dawndawn hang ei, na ngak la kei vo. A nihna man a khat pen lak leuleu leh. Hih pen inn maw, inn. Hih inn pen a bang khem gen leng dawngthawng a inn, ta innte ve, ta innte. Hih innte pen bang hanga sang mahmah hiam? Bang hanga sang mahmah in kipuk vet lo hiam ci na ngaihsun ngei tam, ken hong ngaihsun ngei e. Hih ci en leng huih khawng in len ziau le kipuk ziau lo ding maw le. Ci dan ngaihsun ngei. Ang hih inn a puk ziau loh nadinga concrete tawh hoih taka kihih sitset, tua a lai-ah sik, a puk ziau loh nadinga sik tawh hoih taka kibawl ahi ve. Tua bangma i nuntakna Pasian thu tawh a tawng pana a sung tawng a i nuntak kei leh kipuk ziau dih hei, ute naute. Halleluiah. Hih khawng a i diandian i lamlamna pen bang hang hiam cih leh hoih tak kilam e. A puk loh nadinga kilam. Tua bangma i nuntakna sungah Pasian tawh Manglai in relationship cihna i kizopna maw, a kip kei a leh kipuk ziau ding. Tua pen Jesu tawh i kizopna thupi penpen nambat khat ah Topan thupha piaksak ta hen. Khatvei nasepna lawmte tawh an ne in ah, sun an ne. Lawmten zu order ahi ve. Kei zong hih a koici dan a le nasem ci a zu hong order ci. Thudang bang khat hi leh gim thithe tawh lem pai cih nop huai maw. Ahi zong ka sungah Pasian hong om tak ciang tuate hih ding peuhmah om lo hi, ute naute. Bang hang hiam cih leh Pasian tawh ka kizopna tel lua ka hih tak cianga hih sem leng, hih lawng leng ka kha Topa tawh kitan in ci ken tel lua, ute naute. Topa in i nuntakna i nusiat ding tampi tak om hi. Pasian thu i zak theih nadingin ah i paihkhiat ding tampi tak om hi, khangnote. Topa in telsiam thupha hong pia ngiat ta hen. Job i nuntakna tawh namnamin mansaksak ni maw. Job nuntakna en to leuleu lehang bang hanga Pasian mai kip cih taka kip puk lo hiam cih tak ciang kei telna dana hong gensuk lehang amah pen mihau mahmah khat, mihau mahmah khat, Pasian zahtak, a pau bang lo, thutang gamtat hoih lo a pel ci ngiat hi Pasian kammal. Pasian in a cih ngiat hi maw. A pau bang lo, gamtat hoih, thutang, Pasian a zahtak, gamtat hoih loh peuhmah a pel ci. Job nuntakna pen bang hanga hih dana haksatna tuak in ah, a zi a tate, ta sagih, tapa sagih, tanu thum, a zi a tate, a gante, hih zah a mihau khat in tua neihsate a bei ciangah bang hang a puk lo a Pasian, Pasian la gensia lo, kam hoih lo la pau lo hiam ci ngaihsut tak ciangah, aman a nuntakna Pasian tawh kizopna tel lua hi ven, ute naute. I nuntakna maw Pasian tawh i kizopna tel leng puk nading kipuk lo e. Tua bangma Pasian tawh i kizopna pen nambat khat a thupi penpen hanthawn nuam ing. A zi a ta neihsa teng cih thadah ei vai khat senpi kei vat leh i lungkham gawp maw? Pasian in a bang ci hiam ci kei bang. Tukal ka mawtaw parking ah ka park leh a nuai ah sik na om e nih. Tua ka park phei leh hih phei khai ciangah a nuai ah a dalna teng leng kha. Koici dan la ci ei mipi a sani ni ciangah thu gen ci ka ba ba ci. Lem kei ta kei ci. A hang pen hihte pen hihte khong a lungkia maimai leng Pasian i upna a kip lo e maw? Tua hi cianga Pasian i upna i puk loh nadinga i kip ding, Pasian tawh i kizopna a man mahmah ding kisamsa ing. Jesu nungzuihna pen pawlkhatten a nuam tawntung disa e maw? Khristian nuntakna a nuam lo pipi ma lungkia lo a i hih tantan pen Pasian i upna le i zahtakna hi. Na dangdang, na dangdang, thu dangdang. Gentehna i nasepnate zong i sangkahnate sanga, i sangkahna i nasepna tuamtuamte sang Pasian i nialkhak zawh le bel kisum mahmah ding hi, ute naute. Tuate sang Pasian mah liansak zaw ni. Sawltak Paul in ah Jesu tawh a kizop khit tak cianga leitung na dangdangte a thupi lo nang gen ei ve. Leitung na dangdangte pen nin neng bang lel in ka ngaihsun hi ci. Tua zah sena upna i neih kei a le maw, Jesu nuntak, Jesu nungzuihna kikip zo lo e. Jesu i upna Pasian tawh kizom lonate pen nin neng bang a i ngaihsut ding deihsak mahmah ing ei. Halleluiah. Khrih tawh kipawl theihna dingin leitung nate nin neng bang lelin ka ngaihsun hi ci. Philippi a lian 3 a neu 8-na. Sawltak Paul pen mi citak mahmah, eite i etteh mahmah ding hi. Aman a uppa thei lua e. Ken tel lua e cih dana. Sawltak Paul nak tel lua e. Tua i la khat ah, ahi hang, niam lua e. Ahi hang ka uppa ka thei hi, ama muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Ama tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Halleluiah. I uppa i theih nak le maw, i nuntakna a mawkna ci om lo hi. Pasian a ding sepna, piakkhiatna khong bang hang piakkhiatna hat hiam cih leh a ngah kik ding thei lua e. Bang hang Pasian min phat nopsa hiam cih leh a ngah kik ding tel lua i tak cianga, ahi hang ka uppa ka thei hi. Timote in thong sung pana Timote, ahi lo, sorry, Sawltak Paul in thong sung pana Timote laikhak hi. Timote nihna lian 1 a neu 12. A mun sim ning, sim nuam mahmah ing. Ahi zongin ka uppa ka thei a, ama tungah ka apte tua ni dong hong kepsak zo ding hi, ci-in thei ka hih manin ka maizum het kei hi, ci ei. Halleluiah. Ute naute khangnote, Pasian i up khit ciang maw, zetna om e, a hang zum lo ding hi hang. Amen. Zum lo ding hi hang, khangnote thang pe nuam ing. Pasian i min i phatna, Pasian hong sawl nak le zum vet lo ding hi hang. Lam a kisam le lam ziahziah ding hi hang. Pasian hehpihna tawh Pasian lawp mahmah nang pia in ah, Pasian min pen phat ziahziah ding hi hang. Lamna dia nam ciang lam ziahziah ding. Tua ding khangnote thang pia ing. Keima tung panin na zaksa a man thute zui inla, Khrih Jesu tawh i kipawlna hangin i ngah upna le itna thu ah kiptakin om in, ci ei. Sawltak Paul Timote tungah a laikhak. A thu a kip ngiat ding hi hang, ute naute. A thu a i kip kia le maw, pawi khawng, revival service khawng om khit ciang, tua ni khit ciang i lungleng mahmah e. Tua tawmkhat sung i lawp ngeingai ciang lawpna kizom maw. Tua khit ciangah pen hi a haksa mahmah. Ken hong na tuak ngei. Tua i puk loh nadinga Pasian kammal Lai Siangtho tawh simen ki-ap den ding hi hang. Halleluiah. Lai Siangtho pen nak thupit mahmah hi. Hih sungah na khempeuh kim, thuhoih thusia, innkuan kizopna, nupa kal kizopna, pasal numei kizopna ahi zong hih sungah kim hi ei. Kei bang hih nak limsi mahmah in Khristian nuntakna pen thangguan mahmah e. Tua hi ciang mi kiang khawngah Lai Siangtho sim ngei lo, thungen ngei lo khat khawng thukilhsak kei vo. A metna om lo e. Lai Siangtho zong sim ngei lo, tuate thugen ngai lo ding. Lai Siangtho mah ei le ei in sim ngiat ding hi hang. Halleluiah. Leitungah i nuntak sungin Pasian tawh i kizop den ding nuntakna hih ding pen poimawh mahmah hi. Nute pate, u le naute aw, Jesu in nisimin hong hopih, i hopih ding ngak den hi. I hopih ding ngak den hi. Hih pen ken ka tuahkhak thu in ah, Topan i hopih ding, i nuntakna i vai thei nuam mahmah hi. Lawmta bang i hopih ding ngak den. Na aw za nuam den hi. Bangci na hiam, na omdan thei nuam, a thei nuam Pasian hi. Lungdam i koh ding pen za nuam den hi Pasian in. Dam lote damsak nuam pa hi. Lamet beite lametna hong pia pa hi Topa. Na nuntakna manpha lo na sak laitakin a manphatna hong telsak nuam Pasian hi. Halleluiah. Lungkia lo ding hi hang. Thanem lo ding hi hang. Nang le nang na ki-it theih kei le zong khangnote, hih US pen maw, nu le pan kithei kha het lo. Mangten depression cin, lungkiat mahmahna khangnote sung om e, no nu le pan tel lo. I mailam nuntak nading, sangkah nading, i nasep nading, career, nasep hoih i ngah nading pen kingaihsunsun, i uk zong kithei lo e. Tua kawmkal ah no lai hanciam un, sangkah un nong cihcih uh pen ko ka lungsim sung vua natna khat om e maw. Tua pen nu le pate na tel ding deihsak mahmah ing. Ahi zongin tuate pan a gualzawhna hong pia ding Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Na nuntakna manpha lo na sak laitak Topa manphatna hong telsak ding hi. Adam le Evi in mawhna hong bawlsak ciang, i nuntakna sungah Pasian tawh i kha nuntakna hong khentat pen mawhna, maizumna hi. Mawhna hong bawlkhak tak uh cianga Pasian in Adam sam, koi ah om na hi hiam? Adam in dawng. Na paina thawm gingte ka zak ciangin ka lau hi, ka bu hi ci. Ute naute, Adam bangin Pasian samna a za kik ding Topan mimal kim thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Maizum lo ding hi hang khangnote. Nang na genkhiat ngam loh na sungah natna om kha thei hi. Zum lo ding a, tuni-in Topan damna pia ngiat ding hi tangah. Ka thungetna hi. Topan damsak ngiat ding hi. Halleluiah. Topa hong hopihna, Topa hih om ing. Hih om ing, hopih in ci ngiat ding hi hang tuni-in. Worship teng kahto unla, Topa, na dangdangte sang lunggulh zaw ing ci ngiat ding hi hang. Na nuntakna hong khel thei pen Pasian hi ei. Kuamah dang hi lo. Topa bek hi. Tuni-in lau kenla, lungkia kenla, na kim na paam zong en kenla, mi a ding zong vei kul lo, tuni pen ei mahmah kivei ding. Nang mahmah a ding thu ngen ngiat ding hi hang. Halleluiah. Topan na nuntakna hong khel nuam hi, hong laih nuam hi. Mawhna tawh i kidim hang Adam bangin Topa sapna awte a za kik thei ngiat ding, Topan hong hopih ngiat ding hi. Topa hong lunggulh ing. Na dangdangte sang, thu dangdangte sang lunggulh zaw ing. Hua tengah ka om zong, hih tengah ka om zong nang na om hi Topa. Topa aw, hih om ing ci-in hopih ngiat ding ute naute. Topa na nuntak nang khel nuam hi. Itna nei zo lo na kisak laitak, na lungkiat laitakin Topa in lungnopna hong pia nuam hi. Topa mai-ah kipulak in. Na kima omte zong phamawhsak ken. Mi a ding zong thu ngetsak lo ding. Tuni-ah pen nang mahmah a ding Topa tawh i kizopna ah i kip ngiat nadingin, haksatnate tungah i gualzawh ngiat nading, Topa kei hih om ing, ka lungsim hong hong ing, hong kihong ing ci-in Topa hopih ding hi hang. Lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Ka kisap pen Topa, kisap pen Topa, nangmah hi ciang ka lunggulh pen nisim nong makaihna. Lungnop pen na pen na khut mate ka zakna pen hun sim na awkhumte. Kong lunggulh hi, kong lunggulh hi Topa. Halleluiah. Oh, hih munah na min hong sam uh. Amen, amen, amen. Oh, sangzaw in, amen. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Mun nuam pen a ka om a, mun nuam pen a zong nang kong kisam. Nuam pen a ka om zong nang kong kisam. Oh, mun sang pen a ka tung zong, ka tung zong nang kong kisam hi Topa. Oh, mun niam pen a ka tung zong, ka tung zong nang kong kisam. Kong lunggulh hi Topa, lianzaw. Topa tungah kikul. Tuni Topa nang hopih nuam hi. Oh, leitung na dangdangte sang, thu dangdangte sang Topa i zaw ding Topa nang lunggulh hi. Tuni na haksatnate, na lungkhamnate, oh, na genkhiat ngam lohte Topa in tuni in tuisuaksak nuam hi. Nute pate, Topa tungah kiko ding hi. Oh, i nuntakna thupi penpen hi, nuntakna thupi penpen. Topa tawh i kizopna thupi penpen hi. Topa, nangmah hi ciang ka lunggulh pen nisim nong makaihna. Ka muhnop pen na pen na khut mate ka zakna pen hun sim na awkhumte. Kong lunggulh hi Topa, lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Nuam pen a ka om zong, pen a ka om zong. tungah kiko ziahziah ni, ute naute. Halleluiah. Amen, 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 amen. Topa aw, nangmah ka kisap penpen uh nangmah na hi Topa. Nangmah na hi ka kisap penpen uh. Na dangdangte sangin nangmah lunggulh zaw ung ei Topa. Na dangdangte sangin nangmah deih zaw ung Topa aw. Ka nuntakna nangmah laih ngiat in la, ka nuntakna nangmah khel ngiat in Topa aw. Oh, amen, amen. Amen, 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 amen. Nang tawh lo Topa kote bangmah i thei kei. Na thu an duh tui duh bangin duh ngei Topa, nangmah tuni Topa. Oh, Topa, oh, halleluiah, amen. Ahi maimai ding ut kei ung Topa. Nungzui maimai ding ut kei ung Topa. Kizom taktak. Nangmah tawh kizom nuntakna Topa, tuni ni pawlpi sung, khangnote sungah Topa nangmah na thum suk lian in Topa, nangmah kong ngai. Nang tawh loin ka nuntakna uh mawkna hi Topa. Nang tawh loin ka nuntakna uh mawkna hi ei Topa. Nang tawh loin ka nuntakna uh mawkna hi Topa. Amen, amen, amen. Nangmah ngai ve, Jesu ngai ve, ngai ve, ngai ve. Ka nuntakna sung an duh tui duh bangin na thu duh ngei Topa, nangman na pawlpi sung, khangnote sungah na thu sung Topa. Oh, halleluiah, amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Tate thu na ta na. Oh, ya la la la. Amen, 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 amen. Amen. Topa, nangmah ngai ve. Hong ngai ve Topa. Ka nuntakna hong khel in, ka nuntakna hong laih in Topa. Tuni lungsim khempeuh kitamzan in nangmah maipha kong zong uh hi Topa. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Halleluiah. Amen, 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 amen. Lai, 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 lai. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Don't stop yet, don't stop yet. Keep speaking to him. Oh, he's waiting for you to talk to him. Oh, hallelujah. Give it all. Give it all. Oh, give everything to him. He's waiting for you. He's waiting for you. Hallelujah. I'm never gonna stop praising you. I'm never gonna stop praising you. Nang tawh lo in Topa kicingna nei thei ding uh. Oh, kisam uh Topa. We need you, Jesus. Hallelujah. We need you right. Oh, kisam lua ngei Topa. Kisam lua ngei. Hong ngai ngei Topa. Hong ngai ngei. Hong ngai ngei. Topa, ka lungsim khempeuh tawh nangmah kong zong uh hi. Nangmah kong zong uh hi, nangmah kong zong uh hi. Oh, ka nuntakna hong laih in Topa. Oh, nangmah tawh kizom nuam uh. Nangmah tawh Topa aw. Halleluiah. Ka nuntakna hong kizom nuam uh Topa. Tuni nong khaktan thei ngaihsutna hoih lo Topa. Oh, nuntakna sungah siat theihnate pan Topa nangmah na tate kem ngiat in. Nangman hong ompih inla Topa aw, thupha hong pia ngiat in. Oh, amen, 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 amen. Damlo zawngkhalte damna hong piaksak in Topa tuni. Oh, lungsim damlote lungsim damna hong piaksak in. Oh, pumpi damlote damna hong piaksak in. Nangmah hong lunggulh a hong pai na tate Topa damna tawh inntek ciahsak ngiat in Topa. Oh, na vangliatnate Topa aw, kote tungah hong kimusak in aw Topa. Oh, amen. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw. zaw ing. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna ka kisap pen, ka kisap pen Topa, nangmah, nangmah hi ci ei Topa, nangmah hi ci ei, ka kisap pen. Oi, lai, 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 nangmah hi ci ei, nangmah hi ci ei. Ka muh nop pen na mel, na khut mahte, ka zak nop pen hun sim na om hunte. Kong lunggulh hi, lungsim khempeuh tawh. Kong lunggulh hi Topa, lian zaw, thuk zaw, sang zaw ing. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna ka kisap pen, ka kisap pen Topa, nangmah hi ciang ka lunggulh pen nisim nong makaihna. Ka muh nop pen na mel, na khut mahte, ka zak nop pen hun sim na om hunte. Kong lunggulh hi Topa, kong lunggulh hi Topa, lian zaw, thuk zaw, sang zaw ing. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Nang kong kisap, hun neu pen ah ka tung zong nang kong kisap. Kong kisap lua ung ei Topa, nang kong kisap. We need you, Jesus. We need you, Lord. Oh, we need you. We need you now. Ka nuntakna sungah nangmah kisam ngei Topa, kisam ngei. Oh, ka lunggulh hi Topa, lian zaw, thuk zaw, sang zaw ing. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Kong lunggulh hi, kong lunggulh hi Topa, lian zaw, thuk zaw, sang zaw ing. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Halleluiah, amen, halleluiah. Sanggamte hoih takin Topa kiang lam i nuntaknate ngak ding ka ut mahmah hi. Ka dinmun ah, sia dinmun ah ka lungkimna om lo hi. Ka khamuanna zong om tuan lo hi. Nute pate ka khamuanna om tuan lo hi. Pasian thu sung bek ah khamuanna om a, Pasian hih thu sung bek ah nuntakna om ahi hi. Tua bek tham lo tuni-in ah, hiah thugenpa gen mah bang Lai Siangtho sim thupi a, Lai Siangtho zong i nuntakpih kei a leh a kimanna om lo hi. Pasian thu zong i ngaingai hang i nuntakpih kei leh a kimanna khat bek om lo hi. Tuni-in thugenna tampi takte i za a, naupang khat hi laitak a piang mah ding a, thu thuk tampi tak, thu tampi tak hong gen a, a A hiang tun bang hiam cih leh ngai bek za bek lo a nuntakpih ngiat ding tunin Topa deih hi. Kha thu ahi, nuntakna thu ahi zong Topa kiang tunin deih a kong gen a, ka sia hihna te, note a ding senior pastor ka hihna khamuanna om lo hi. Gimna zong om tuan lo hi. Lungnopna zong hi hong pia tuan lo hi. A hiang Topa i Pasian pen a nungta Pasian ahi a, nang a lian sin kikui tho kik a, a hing ngiat ahi hi. Na hopih zahzah in Topa in hong dawng ding a, na up zahzah in Topa in thupha hong pia ding a, na kalsuan zahzah in Topa in hong tonpih ding hi. Halleluiah. Deihtakin Topa sungah tha la-in ah na nuntaknate tun hih laitak a diakin khangnote kong hanthawn dong mahmah. Tu laitakin khanlawhna nasia tak om a, Topa thu sungah nuam na sa uh a, tu nopsaknate bek hi loin nuntakpih ngiat ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tu ciang le laitak Sofia hih laitak om in ah amah zong mite lakah pai-in ah lungdamna thu genin, Jesu itna thu genin ah nasiatakin Topa in a zat a tentansak laitak ahi hi. Tunin nang zong Topa in nasiataka leitungah note vak kawikawi inla mi khempeuhte tungah lungdamna thu hilh un ci-a Topa in hong sawltakte lakah tunin ah hih bang om taktak ka lungsim sungah ka dinmun ka en a, hih ka dinmun kei khamuanna hong pia lo, lungnopna hong pia tuan lo hi. Sia hihnate lungnopna hong pia tuan lo hi. Pilna zong pia tuan lo hi. A hiang Topa in keimah hong zom in, amah sungah ka om a, kei sungah amah om tak ciang tu-in khamuanna, damna, gualzawhna hong pia hi. Topa in minthanna tang ta hen. Pen tunin ka lungsim sungah om bang kong gen kha ka hi a, hih laitak hong pai mimal khempeuhte tungah tunin Topa Pasian pen damna Pasian hi a, suahtakna Pasian hi a, mawhmaisakna Pasian ahi a, Topa kiangah na zot nak leh Pasian kiangah paite kuamah na hawlkhia vet lo hi. Mittawte pai-in mitkhua musak a, damlote pai-in damsak a, gilkial dangtakte pai-in Topa in an le tuite pia in ah, haksatna dong tuakte khempeuh kiangah ama i deih bangbang, a kitangsap bang a pia Pasian ahih man tunin note lakah, tulai eite lakah Topa om i Pasian pen a lian mahmah Pasian tungah Topa kiang thungetna vek pin khat vei kiko lai ni tak ciang tawpna ken thungetna a tawp thei dingin ah thungetna hong zang ding hi. Halleluiah, ka lungdam hi. Tuni-in aw Topa, na tate nong itna ka thei mahmah, ka lungdam hi. Ka nong Topa ka theih zahin na itnate ka gen thei kei hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa, tuni laitak hong pai na tate tengteng zong a mawkna hong guaksiatsak kei in. Thugenna lasate, praise and worship te zong Topa neu lian nupa tungah a thakin Topa, a thakin nangmah hong kilang inla, nangmah nong hopih in Topa aw, nangmah kong ngai uh hi. Topa, nong itna lian lua hi, thuk lua hi. Nangmah panpih kisam ung, nangmah kithuahpih kisam ung, nangmah nuntakpih kisam ung, nangmah makaih kisam hi ung. Nangmah itna Topa kote in ah a thuk semsem a, Halleluiah, ka theih theih ni bek Topa, nangmah nong itnate nuntakpih ngiat a, na Lai Siangtho kammalte, na thute nuntakpih ngiat a, zungkha thukpi taka ka kilam theih nadingin. Awle Topa Pasian, tuni-in ah suang tungah kilam, Halleluiah, sandal tungah kilam le suang tungah kilam na gen mah bang Topa, kote kei banah ah Jesu suangpi tungah kilam ngiat, ka nuntaknate huihsia tangsia, siatna namkim buainate nong nawngkaisak lo a, tangtaka nangmah thuzom lak ka kalsuan theih nadingin thupha hong pia ta in Topa. Tuni-in ah, tuni tak Topa khangno hun a banbanin Topa praise and worship te, thungetna lasaknate, thugennate a vekpi-in Topa nong zawhpihna tung lungdam thu kong ko hi. Hong pai lai ding zing hunte, thai hunte ahi zongin ka hun zat lai ding khempeuh uh ah, zani ni kim a sim a Topa khangnote hun ah zong nangmah hong kihel inla, nangman thu hong gen zel in. Nong kihel kei leh kote a mawk napi-in Topa aw, halleluiah, kikhawm biakpiakna piapia om hi. Leitungah tampi tak om hi. Nangma na omna Topa khamuanna, lungdamna kicing a, Topa suahtakna le Topa mawhmaisakna, gualzawhna ahih manin na tate lakah hong kihel den dih leh. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa Jesu Pasian hong itna, Kha Siangtho tawh hong ompihna, Kha Siangtho hanga suahtak damna, nuntakna thak, gualzawhnate in ah upna innkuanpihte le eite khempeuhte tungah, leitungah bei dongin Nazareth khuami Jesu min a thakin om den ta hen. Halleluiah. Topa minthanna tawh Topa thupha. Halleluiah.